Poème d'Arthur Rimbaud, lu par Équilivre, livre audio. Michel et Christine. Zut alors si le soleil quitte ses bords, fuit clair déluge, voici l'ombre des routes. Dans les sols, dans la vieille cour d'honneur, l'orage d'abord jette ses larges gouttes. Ô sans agneaux, de l'idylle soldats blonds, des aqueducs, des bruyères amaigries, fuyers, plaines, déserts, prairies, horizons, sont à la toilette rouge de l'orage. Chiens noirs, bruns, pasteurs dont le manteau s'engouffre, fuyez l'heure des éclairs supérieurs. Blonds troupeaux, qui en voici nager ombre et soufre, tâchez de descendre à des retraits meilleurs. Mais moi, Seigneur, voici que mon esprit vole, après les cieux glacés de rouge, sous les nuages célestes qui courent et volent, sur 100 Solognes longues comme un railway. Voilà 1000 loups, 1000 graines sauvages, qu'emportent non sans aimer les liserons, cette religieuse après-midi d'orage, sur l'Europe ancienne, où 100 hordes iront. Après le clair de lune partout la lande rougit, et leurs fronts, aux cieux noirs, les guerriers chevauchent lentement leurs pâles coursiers. Les cailloux sonnent sous cette fière bande. Et verrai-je le bois jaune et le val clair, l'épouse aux yeux bleus, l'homme au front rouge, à Gaulle, et le blanc, agneau pascal, à leurs pieds chers, Michel et Christine, et Christ, fin de l'idylle. Honte. Tant que la lame n'aura pas coupé cette cervelle, ce paquet blanc, vert et gras, à vapeur jamais nouvelle. Ah, lui devrait couper son nez, sa lèvre, ses oreilles, son ventre, et faire abandon de ses jambes, ô merveille. Mais non, vrai, je crois que tant que pour sa tête la lame, que les cailloux pour son flanc, que pour ses boyaux la flamme, n'auront pas agi, l'enfant gêneur, si la sotte bête ne doit cesser un instant de ruser et d'être traître. Comme un chat des monts rocheux, d'empuantir toutes les sphères, qu'à sa mort pourtant, à mon Dieu, s'élèvent quelques prières. Mémoire 1. L'eau claire, comme le sel des larmes d'enfance, l'assaut au soleil des blancheurs des corps de femmes, la soie en foule, et de lys pur des oriflammes, sous les murs dont quelque pucelle eut la défense. Les bas des anges, non, le courant d'or en marche, meut ses bras noirs et lourds et frais surtout d'herbe, elle sombre, ayant le ciel bleu pour ciel de lit, appelle, pour rideau l'ombre de la colline et de l'arche. 2. Et, l'humide carreau, tend ses bouillons limpides, l'eau meuble d'or pâle et sans fond les couches prêtes. Les robes vertes et déteintes des fillettes font les sols, d'où sautent les oiseaux sans bride. Plus pur qu'un louis, jaune et chaude paupière, le souci d'eau, ta foi conjugale, à l'épouse, au midi prompte de son terne miroir jalouse, au ciel gris de chaleur la sphère rose et chère. 3. Madame se tient trop debout dans la prairie, prochaine où neigent les fils du travail, ombrelle, aux doigts, foulant l'ombelle, trop fière pour elle, des enfants lisant dans la verdure fleurie. Leur livre de maroquin rouge, hélas, lui comme mille anges blancs, qui se séparent sur la route, s'éloignent par-delà la montagne. Elle, toute froide et noire, court après le départ de l'homme. 4. Regret des bras épais et jeunes d'herbe pure. Or, des lunes d'avril au cœur du Saint-Lit, joie des chantiers riverains à l'abandon, en proie, au soir d'août, qui faisait germer ses pourritures. Qu'elle pleure à présent sous les remparts, l'haleine des peupliers d'en haut est pour la seule brise. Puis, c'est la nappe sans reflet, sans source grise, un vieux dragueur, dans sa barque immobile, peine. 5. Jouer de cet œil d'eau morne, je n'y puis prendre, à canot immobile, aux bras trop courts,
Ni l'une ni l'autre fleur, ni la jaune qui m'importune, là, ni la bleue, amie à l'eau couleur de cendre. Ah, la poudre des sols qu'une aile secoue, des roses, des roseaux, des longtemps dévorés. Mon canot toujours fixe, et sa chaîne tirée, au fond de cet œil d'eau sans bord, à quel bout? Ô saison à château, quelle âme est sans défaut! Ô saison à château, j'ai fait la magique étude du bonheur que nul n'élude. Ô vive lui, chaque fois que chante son coq gaulois. Mais je n'aurai plus d'envie, il s'est chargé de ma vie. Ce charme, il prit à mes corps et dispersa tous ses efforts. Que comprendre à ma parole? Il fait qu'elle fuit et vole. Ô saison, à château. Et si le malheur m'entraîne, sa disgrâce m'est certaine. Il faut que son dédain, las, me livre au plus prompt trépas. Ô saison, à château. J'espère que tu as apprécié ce moment de poésie et je te dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. Abonne-toi.